«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Читать. Уҡырға. Читать, чтобы мыслить. Уйлар өсөн уҡырға. Читать, чтобы мыслить. Уйлар өсөн уҡырға. Вице-спикер Курултая выписал для 60 сельских жителей газету «Единой России», объяснив это необходимостью читать, чтобы мыслить. Ҡоролтайҙың вице-спикеры ауыл халҡына 60 Берҙәм Рәсәй гәзитен яҙҙыртып алып, уйлар өсөн уҡырға кәрәк тип аңлатҡан. Вице-спикер Курултая выписал для 60 сельских жителей газету «Единой России», объяснив это необходимостью читать, чтобы мыслить. Ҡоролтайҙың вице-спикеры ауыл халҡына 60 Берҙәм Рәсәй гәзитен яҙҙыртып алып, уйлар өсөн уҡырға кәрәк тип аңлатҡан. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».